Puilano chini media takhukno hambai, chini kokno awainani phaima bagwi. Chwng obono tini Ambassa YTF Block Committee ni wngwi chwng press meet ma khaikha je miya chini borom gwnang Probir Koloi koyekta chini borok dophani kok no hamya samani twi, tai bubagrano, tai bubagrani bosongni je poribar rok Tiprasa rokno naiya hin samani, obo ni twi chwng tini press meet khaina phai. Hwnkhe o press meet o ani logi phai manjak phaikha chini district ni YTF ni president Somil Koloi, hwnkhe ani yango tongo chini block ni member chini takhuk Animesh, tai chini Tipra Motha ni wngwi treasurer tongo chini kaka Baning Halam, hwnkhe teibo chini youth ni tongo, chini youth chini member rok. Hwnkhe ang niji tongo, ang YTF 47 Ambasani president. Kok khai bo je miya press meet khai samani je chini borom gwnang Probir Koloi, chini borok dopha sorkar chalok maya hinwi. Hwnkhe chini borok dopha sorkar jodi se chalok maya hwnkha, hwnkhe bo khe bobo dophani ba? Bobo sei rokom no bwle sana thangkha hwnkhe. Hwnkhe bo swkang bini se chongkha thung. Bo koita sorkar paltok, sorkaro thangkha mane paltok, paltok kha, party paltok kha, onek dhoronerni hamya kam khaikha bo. IPFT tongphuru, IPFT dui bag wngkha, IPFT Tipra ha hinwi bo swnam laikha borok. Tai swnamwi akonwi Hejamara o thangwi borok bujagwi phaikha. Karon jonosadharon rok omo hai dui nambari borok rokno sojjo khaiya. Tai bo je borok dophano je silsawi je kok sao, chini borok dopha sorkar chakna nungya hinwi. ADC rogo onek jut sorkar rogo borok sorkar chalok kha bwle, borok si bertho, chini borok dopha bertho ya, bo si bertho. Bo si chalokna rwngya sorkar ba, borok si rwngya. Bo ancholik dol theke national party, obo party khaiya hin kwrwi kha. Bo party bwrwi rok jemon ri kanslaima hai kaiwi bo party no bo swlai sukha. Chwng bini history saimano, bini tomung saimano, karon bini para chwng saimano already bo Gontasorani, ang bo sinio bono, chwng kaka bo hino bono, kaka bo kwlaio. Kintu buini je koi ekta je bini boktobo narwkmani, chwng aboni si birodhi khaio. Bini je bo Tipra Motha khaiya hinphano je wngkha BJP, wngkha BJP party waisa khaikha. Nini tabuk khai Aam Aadmi Party o thangkha, NSPT bo khaikha bo, TUJS bo khaikha bo, jotto party no khaikha. Kaisa party o phano bo success khaimaya bwle, borok dophani samung si tangmaya bo. Chwng bini history saimano, bo ekjon juari tongma sei, tisi juari bo. Jut sorkar o bo tamo khaikha, chini borok ni lama kaham kwrwi. O lama swnamnani kam phaikha hwnkha hwnkhe o kamni rang bono swkang chai phaio. Nini zonal ni DDO, sub DDO, omo hai rokni thani rang sanwi tubu bo. Sa rang sanwi tubui tamo khai pai? Chini o Kulai bazaro, o Kulai bazaro phaiwi sarigo khai bo jandi munda si thungnani arambo khaikha. Bag kuplum rang twi twiwi. Obo history chwng saiman bwle. Chwng ono jagani borok ya, chwng bo oroni local no. Bini history chwng saimano. Bo ekdom third class borok si bo. Chini bubagra no bo saka bo kharwi si thangnai 23 ni ulo khai. Bubagra kharna bagwi phaiya. Chini borok bo, borok dophano mwthangna bagwi si phaio. Tiprasa bo aswkno poito jao chini bubagrano. Bo teisa saka Rajmata chini borok dophano jaga riya, bengkhlai rikha, obo rikha, wanjwi dophano jaga bagwi rio, obo ya. Rajmata wngkha sara Tripura rajyoni no Rajmata, tamo Tiprasa, tamo wanjui, jottoni no bo Rajmata. Bubagra bo wanjui Tiprasa hinwi kwrwi, bo wanjuini bo bubagra no. Amguni chwng birat dukho nango chini borok dopha wngwi, chini borokni sagono bo majra bermani, obo chaya. Aboni bagwi chwng obono bini kok je narwkmani abono chwng dikkar janogo, jate obo hai agami dino bo jate obo hai kok rok saya twi. Aboni bagwi chwng bono bo koinai, bobo obo hai kok rok ta satu, borok dophani wngwi. Nwng party, political party nwng jesebang khai tongdi, nwng Aam Aadmi Party khai bwla na, nwng khai tongdi. Chwng nono na khaiya, chwng kebengya. Kintu borok dophani biruddhe kok ta sadi, nwng borok dopha wngwino nwng borok dophani kokno sai tongo hwnkhe. Tai kubuni borok tamo sanai ba? Nwng sao sorkar chini borok sorkar chalok maya bertho wngo, bertho wngo hinwi. Abo bortoman chalok tongo bwle ADC o chini sorkar. Kaham kaham kam khai tong bwle. Norok je somo jut sorkar o norok sorkar phaikha, o somoyo bo norok tamo le khaikha ba chini borok dophani bagwi. Sara lama subui bolong swnamkha, bata bolong swnamkha lama no rang chachaui. Obo chwng saiman bwle, chwng mokol baithang bai nugwi phaio obo. Abo gwnwi ang sanai, judi omo hai judi bo borok dophani hamya naio, eba borok dophani no sitra sao hwnkha hwnkhe chwng obo bikhub andolon khainai, bini omo hai kok judi bo bondo khaiya hwnkhe. Hwnkhe ang ani kokno aswk narwk mane tonwi no ang narwgwi no tabuk ani kokno mwthaknai, ani logi tongo District Vice President Samuel Koloi, YTF ni, bo kok thaisa thainwi narwknai. Acha, first of all, jotono no dibor kaham. Hwnkhe chini media takhukno bo belai hambai ma yapharo. Chwng oro tini YTF, as a YTF no chwng immediately press meet ma khaimani hwnkha hwnkhe chini Probir Koloi, je Probir Koloi je chini Maharaja no je personally bhabe khai bo, mane obo ekta attack khaima hai. Je chini borok hamkraini bagwi kaisa chwng joto thansani mario je somoyo joto hasi khusi khaiwi chini borok bo bisoini bagwi banjenani bagwi chwng lama swmanwi tongphujo, judi bo omo hai kok sawi tongkha hwnkha hwnkhe chini borok ongtwtwi chwng tamo khainai? Bobo kisa uansuk thai nango ah jagao. Karon hwnkha hwnkhe bobo ekta chini Tiprasano, chini Tiprasa bai Tiprasano judi omo hai khe salai tongkha hwnkhe, omo hai bejal rok sob somoi create khainani nai tongkha hwnkhe, chwng abo to saimanya je mane bo bisingo bo tamo profit manwi o kokrok saka, abo to bo nijeno bo saimanai, kintu chwng as a jati, chini Tiprasa jati wngwi chwng sana muchungo, jeno chwng boni je bo Aam Party je khai tongmani, chwng party ni against o kok samani kunu kok ya, bo thikno, kintu nwng ekta Tiprasa wngwi nwng bo haino at least chini Tiprasa hamkraini bagwi kok sadi. Nwng tini oro chini bubagra chono Tiprasano chabwi joto thansa khlaiwi, thansani mario chwng jotono himlai tongmani jagao, judi nwng ah jagao oppositely babe khai judi nwng tabuk bubagra bo kunu dino Greater Tipraland success khaimiya, boni jaga kwbangma tongo. Are nwng ekta uansuk thai, bo ekta rangchakni chamus bai mai chanai borok, ekta royal family. Royal family mane nwng bo uansukna nango, borok bomhai borok. Chwng bai ekdom sujajani borok jaga se kwrwi. Haiphano kintu bo tini chwng bai watwi saltung kongwi bubagra chini borok, chini Tiprasani bagwi, chini hani bagwi bo omo hai khe tongwi tongo hwnkha hwnkhe nwng tini Probir Koloi nwng khe boroni ba? Chwng obo se proshno khaio nono. Chwng nini party ni against ya. Nwng je kok samani, nini obono judi nwng mwthakya hwnkha hwnkhe, nini o je against rok nwng judi mwthakya hwnkha hwnkhe, chwng youth rok siring khe aswk tongglak, chwng bwskango chwng taibo action khainai, kintu nwng kaisano kok ma uansuknai youth rok, kintu agini din kwrwi tabuk. Age o no onek kisu khai phaigena, kintu tabuk omo hai ongnani onek bejal tongo kintu. Oboni bagwi chwng kaisa kok kwchano muchungo, nwng chini bukung bara wngtwtwi, nwng omo hai kok selengnani kok rokno nwng sanani bondo khaidi, chini obono request, immediately chwng obono saklaio. Belai belai hambai, chini bubagra ayuk lokthung, YTF long live, Tipra Motha long live. Bini bwslani soman hinje hino bo. Obo wngkha bini kok. Chini bubagrano tola khiklai kok sama si kwlaio bini abo. Bo naidi ekjon Bono bwsala bai sujanani. Agi MDC chai thangkha. Onek kisu political khaikha, political thungkha. Aboni pore bo tabuk phano bo kok kaisa si sana rwngya kho. Bo bubagrano respect khaiyaui Pradyot hinwi samani, o Patal Koina hai. Chini madam Patal Koina hai khe samani, borom riyaui Pradyot hin samani. Obo si marakto. Borom riya khlaima khlaimani abo bo bini abo. Bo tabuk bono bo je MDC rok mankha, bo bahai khe mankha sidu. Bo sikkito da na osikkito? Ang abo si proshno khaina muchung bono. Jodi sikkito borok hwnkha hwnkhe Pradyot hinwi sagla khamu. Bubagra yakba Maharaja hin sakamu. Ang gwi no bini o kok rokno bo mwthak thung, tai phirogwi na nang thung. Obono chini koimung tongnai, yakhai youth rok kora bebosta nanai bini bagwi. Amsa sawi no ani kok no ang.